Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di San Channel. Maaf sebelumnya, sudah lama tidak upload video karena ada kendala pribadi ya. Jadi di video kali ini aku mau unboxing paket dari Tokopedia. Sesuai di judul pasti kalian sudah tahu, itu keyboard. Nah, ini paketnya. Nah, jadi aku beli ini di Tokopedia ya. Ini sellernya baik banget, dia cepet banget ngirimnya. Aku tuh 2 hari lah ya, nyampe 2 hari kurang bahkan. Aku misalkan mesen sekarang, besoknya lagi dikit udah langsung nyampe. Seperti biasa, link pembeliannya aku taruh di kolom deskripsi. Mari kita unboxing. By the way, ini keyboard dari merek Fantech, bukan Fantech ya. Ini Fantech MK852 Maxcore 852. Oke, mari kita gunting. First impression saya, boxnya itu mewah ya, printannya agak nimbul kalau ini, kalau kalian bisa lihat. Nah, jadi ini merek dari Fantech Maxcore MK852 Mechanical Keyboard Gaming. Jadi ini harganya aku beli di sekitar 350.000 atau 349 lah ya, dibuletin 350.000 plus ongkir 20.000. Nah, jadi mari saja langsung kita unboxing. Jadi di dalam boxnya kita dapat di setup ini biar kelihatan di atas. Oke, langsung kita lanjut. Di sini ada fitur-fiturnya ya, kayak udah dual shot keycaps, makro udah support, Spectrum 20 mode, Windows Lock juga bisa, udah support, anti ghosting, media case. Nah, di sini by the way aku belinya blue switch ya. Nah, di tipe ini ada dua tipe, yaitu brown switch sama blue switch. Jadi aku pilihnya blue switch. Oke, di kotak pembelian kita mendapatkan keycapsnya ini. Yang jelasnya ini adalah keyboardnya. Nah, ini keyboardnya. Kita langsung saja kita taruh dulu ya. Terus kita dapat apa lagi? Kita dapat stiker dari Fantech. Terus kita dapat buku manualnya Maxcore MK852. Kayak senjata gitu ya. Sudah tidak ada lagi. Langsung saja kita taruh dulu di sini. Oke, langsung saja kita ke keyboardnya. Ini dia ya. Oke teman-teman, kita lanjut. Jadi pertama kita bahas dari segi build quality-nya dulu ya teman-teman. Jadi pada dasarnya keyboard Fantech Maxcore ini tuh pakai bahan full plastik. Nah, kalian bisa dengar suaranya ya. Nah, itu sehingga bobotnya tuh enteng, nggak terlalu berat. Nggak terlalu berat lah ya. Nah, dan mengerikannya juga dia bisa dilekuk-lekukin kayak gini nih. Nah, agak ngeri juga ya. Nah, terus di bagian atas case-nya ini terdapat lekukan. Contohnya seperti ini. Nah, ini terdapat lekukan yang kayak gini nih teman-teman. Nah, jadi sehingga samping-sampingnya tuh agak ke dalam keyboardnya tuh, jadi nggak kelihatan lampu dari blue switch-nya itu. Biasanya kan di keyboard mechanical lainnya dia agak mengangkat, si keycapsnya ini agak mengangkat sehingga kelihatan lampunya dari samping. Nah, ini ketutup begini nih. Nah, jadi di keyboard ini ada 2 varian ya, ada 2 tipe. Pertama itu yang saya pilih ini dia blue switch, varian blue switch.
dan ada varian brown switch di keyboard Fanatec ini. Nah, jadi saya pilihnya blue switch. Perbedaannya itu adalah di suaranya ya teman-teman. Kalau di blue switch itu suaranya sebentar seperti ini. Nah, itu suara blue switch. Itu ada kliki-klikinya atau cringe lah ya. Kayak gurih-gurih gimana tuh, agak berisik, nggak terlalu berisik sih. Nah, kalau brown switch itu suaranya lembut, nggak ada kayak gini. Dia lembut kalau brown switch. Oke, lanjut kita lihat ke bagian bawah. Nah, di bawah juga terdapat rubber feet yang ini terbuat dari karet. Yang ini terbuat dari karet, sampingnya juga. Nah, yang anehnya ini adalah rubber feet yang ini terbuat dari plastik. Nih. Dan sebelahnya juga pasti plastik. Sehingga kalau kita main game yang barbar, yang ekstrim, dia kalau kegesek ya kayak gini tuh. Licin. Walaupun di permukaan mousepad kayak gini tuh juga agak licin, apalagi di kayu. Senggol dikit mental licin. Nah, terus di bawah juga disediain buat posisi buat posisi keyboardnya biar agak naik ke atas. Tapi ini juga terbuat dari bahan plastik, sama aja bohong. Kalau karet ya untung lah ya. Nah, oke. Nah guys, langsung aja kita lihat gimana si keyboard ini tampilan nyalanya ya guys ya. Langsung saja kita matiin lampunya. Oke, ada lampu green, kita matiin dulu guys. Nah, jadi kita langsung nyalain, colokin. Oke, boom, mantap sekali, begitu nyalanya. Nah, oke. Nah guys, jadi di keyboard ini, di keyboard Fanatec MK852 ini yang paling saya suka itu adalah tombol tambahan multimedia. Kalian bisa lihat di pojok kanan atas ini ada kayak lambang atraktor Iron Man, bukan lambang sih, emang atraktor Iron Man ya, seperti atraktor Iron Man. Nah, itu bisa dipakai buat ganti mode 12 volt mode RGB ini, mode lampunya. Dan bisa juga dibuat sebagai pengaturan volume suara, volume kecilin suara, gedein suara. Contoh seperti ini guys, kita tekan selama 5 detik atau kurang 5 detik lah ya, sampai mati lampunya. Nah, jadi kita tinggal putar, terlihat layar laptop. Bentar, agak ribet ya, sorry. Nah, itu layar laptop, kita putar nih. Langsung lagi muterin tuh, kelihatan ya guys ya, muter ya. Oke, nah jadi kita coba mode-modenya ya, tinggal kita klik sekali aja. Nah, berubah kayak gitu tampilannya. Lanjut kayak zigzag, lanjut. Tidak ada terjadi apa-apa, nyala doang. Apa itu? Kedap-kedip ini. Oh, ini tuh kalau kita pencet tombolnya tuh mati terus nyala lagi tuh. Nah, jadi begitu ya. Lanjut shadow kayak gitu ya. Lanjut dua shadow kayak gitu. Lanjut kayak gitu. Lanjut lagi kayak gitu. Lanjut mati. Coba kita pencet. Oh, kalau kita pencet dia akan nyala sesuai yang kita pencet, menyebar gitu ya. Boom. Lanjut. Oh, ini kalau kita pencet dia akan sebelah kanan kiri itu akan nyala sampai ujung. Lanjut. Apa ini? Oh, kalau kita pencet
Yang nyala itu cuma kita pencet doang terus mati lagi. Kayak gitu ya guys ya. Lanjut. Apa itu? Oh, kayak kalau kita pencet dia akan mati, nyala lagi sampai sekitar ujung kayak DJ. Lanjut. Kayak apa ini? Cacing Alaska kah? Lanjut ya. Ini cacing kecilnya muter. Iya. Oke, lanjut. Begitu ya tampilannya ya. Saya tidak tahu itu tampilan kayak gimana. Lanjut. Ini cacing kecacingan ini namanya. Lanjut. Nah, ini nyala satu-satu, klik kayak gitu. Yang tadi ya. Ini udah. Nah, jadi kayak gitu ya, udah 20 mode. Nah, jadi selain itu juga ada mode game ya. Kita nyalain dulu guys ya biar kelihatan. Oke, masih belum kelihatan. Nah, mantap. Nah, jadi di keyboard Funtech ini juga ada mode game ya guys ya. Caranya itu mudah, tinggal kita pencet Fn +1 sampai +8 ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, terus kita juga bisa custom tombol-tombol ini ya, sesuai kita pengen. Kalau kita pengen tombolnya yang nyala mana aja, nah kita bisa custom guys dengan cara Fn plus M4 sama M5. Jadi kita bisa custom, istilahnya kita punya dua file buat custom. Misalkan Fn plus M4 tuh ada di nomor 9 nih. Nah, dia bakal mati. Nah, terus kita recordnya dengan cara Fn plus N yang ini. Nah, kita pencet yang pengen kita nyalain. Nah, nah misalkan yang M4 ini yang nyala ini doang. Nah, kalau mau kita save tinggal pencet Fn plus N, udah nyala itu ya, udah nggak bisa diotak-atik tuh. Nah, misalkan kita pindah mode nih, pindah mode, pencet nih ini kan. Nah, kalau kita mau balik lagi ke tadi yang kita udah custom, pencet Fn plus M4 tuh. Nah, sama juga dengan Fn plus 5, jadi bisa juga Fn plus 5. Nah, ini sebelumnya sudah di custom. Kalau kita menghapus gampang, tinggal Fn plus N, kita nyalain yang pengen kita nyalain. Misalkan nama saya, oke. Oh, sebentar guys, sorry. Nah, misalkan Ihsan ya. Nah, tinggal kita save Fn plus N, terus udah nggak bisa diapa-apain. Nah, jadi kalau kita pindah mode terus Fn plus 5 kayak gitu, balik lagi yang kita custom tadi guys. Lanjut. Oke. Nah, jadi kalian sudah tahu yang saya jelasin tadi, harganya berapa, kualitas bodinya pakai bahan apa, dan mode-mode macam-macamnya apa, dan fitur ini yang kayak Iron Man, apa sih namanya, attractor Iron Man itu apa. Nah, jadi kesimpulannya buat kalian yang pengen banget punya keyboard mechanical dan murah, ini worth it banget, karena saya sudah mereview di e-commerce Tokopedia, Lazada, Shopee, Bukalapak. Rata-rata keyboard gaming mechanical itu di atas 400 ribuan lah ya, bahkan ada yang hampir sejutaan ini yang Logitech. Nah, jadi ini cukup murah, harganya cuma 349.000 alias 350.000 plus ongkir 20.000 tadi kalau saya ya. Nah, jadi terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like, subscribe ini channel, karena di 1000 subscriber akan ada giveaway, makanya bantu subscribe. See you next video, bye bye.